қайтып келді. Не? Тосын жағдайлар. Энергия кедергі келтіріп жүрген қайын болса, онда мен көмекте салам. Не? Қайының жанына жақын арды қолға түсіреміз, сонда ол бізге өзі ақ келеді. Күтпеген кедергілер. Яра! Жоқ! Макини, көмектес! Кішкентай маймылың саған көмекте салмайды ау. Жолыңды жыландай шырма болса да. Дабыл! Жүгір! Жанартау бояна бастады. От пен лава барлық жерді алып кетеді. Қаһарман екеніңді ешқашан ұмытпа. Сұңқар! Сұлым арыстанның рухы! Менімен сөйлес! Сақшы арыстан. Ұлттық арнада. Өзіңді қолға ал!